Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-eu ma. Iqnan-euq arnan-aq, 80 bala 30 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma guvkhar za-eu kakhof-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lormav sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 1-anr nae 7-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Geqjeq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr tsawrmr tsawrshar luf-eu ghaq pyeuf-eu aqdui-euq dmrma Pirbeq-aq, muiq-eu tsawrhaq tiq ghaq mae laer nawmaf-anr ngar tsaf-anr laf-euq ma. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq yamr-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawf-anr hageuf-awq. Aqyawf khar loq-eu jeq tiqpov cawba naeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqcawq-anr cawba naeq nya duidui-awr, ngaq-anr khawf cawba naeqlaf-eu mae. Yeqsur Kali-euq gar lafkhoer mrcawq sharcawq pyeuf-eu Birgirlav hawr-eu Aqgurlav arnyaf dzerzaq-anr noeqmawr luf ma laer ngar dawqcawq puq-anr laf-euq ma. Aqyawfnyaf dzerzaq ngaq-euq gharduq ghawrmawr shirdan cawba naeqlaf-euq mae. Ngar aqyawfnyaf dzerzaq-anr guiqlanq huiqdui dui-eu ma. Ngar taef-aer maqngeurni, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu Kalizaq armur dawqtawvluf khawf, arnyaf dzerzaq-anr guiqlanq huiqluf mae. Arnyaf dzerzaq-euq nymr-anr tanqdzoer luf-eu Kalizaq armur-anr khawf noeqmawr luf ma. Aqshav mirkhanq lafkhoer Kalizaq pyeuf baebae lar-euq ghaq pyeuf-eu, ngar ghoer duidui-eu Erbaernaer-anr khawf noeqmawr luf ma. Nawmaf gharduq laejae duidui-eu lafkhoer gar mrluf-eu Maqlir-anr khawf noeqmawr luf ma. Ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer tawq-awr ur-euq aqyuif aqnyir Yurdav tsawrhaq pyeuf-eu Aqdawrniv hawr-eu Yurniv arnyaf-anr khawf noeqmawr luf ma. Aqyawfnyaf-aq, tsawrmyanr dov-eu ghaqkhaer pyeuf-awr, ngaq-euq maeqhu nae Kalizaq pyeuflar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. 1838 khof, September bala 7 nan-anr, Gaqlaqpyur mirkhanq-euq iqmalavshav lafkhoer, miqdzaq yawshaef maeq-eu nymr-anr, bosav-eu ghaq-euq aqbur Grace Darling nae sarbaoq cawv-ir-euq hawr-eu maqshir-aer daefluf-eu tsawrhaq tiqdeuq, iqmalavshav lawrdae-anr jawrluf gar mawr-euq mae. Aqyawf-euq aqda aqyawfnyaf nuima khaqduq ni taq-awr, 10000 byanni kaq-eu jawrduq khoertsanr-anr, irluv dzaegar maqguv ni lawqheu-awr ir-awr, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr kakhof naeq-euq mae. Grace-aq, ghawqshaq gaq-eu nuima hawr-eu cawba naeq mawf-eu zifdan ni ghae-eu aqlaf nae, yawqha shirgar maqguv ni aqcawq-anr kakhof naeq-eu tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Yawqha shirgar maqguv ni aqcawq-anr kakhof naeq-eu zaqmiqzaq tiq ghaq hawr-eu khaqdzerzaq tiq ghaq garkawv, ghaqkhaer Pawrluv paraer maeqlaf-euq mae. Kali lafkhoer aqyawf-euq gar mrcawq pyeuf-eu Pircirlav hawr-eu Aqkurlav arnyaf garkawv aqyawf aer-eu, Aqyawfnyaf dzerzaq ngaq-euq gharduq ghawrmawr shirdan tsar-ir cawba naeqlaf-euq mae. Arnyaf dzerzaq-anr guiqlanq huiqdui dui nya. Ngar taef-aer maqngeurni, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu Kalizaq armur dawqtawvluf khawf, arnyaf dzerzaq-anr guiqlanq huiqluf mae. Aqjox-aer ghae-eu jeq-anr yadaq-euq garkawv-anr, Pawrluv aermawf-eu aqdui yawduq duq-aer maqya siq-a. Aerkhawf, Pawrluv Miqyaer gar mrluf ngae, bidiq nar-euq tawq-anr ya ur-euq sarbaoq cawv-ir-euq hawr-eu shirtaw taeqni keuvle-euq ghawqmya jeq yatanq puq yaf-eu gar hawngae, aqnyaf dzerzaq aqjox-aer ghae-eu guv-eu gav-eu jeq-anr yatanq puq-eu gar noeqmawr nya taef-a. Yawduq baw-eu tiq hmq-aq, aqyawfmaf yashir yanar-eu navmaqtser, Pawrluv-anr kakhof naeq-eu heu hmq-aq, aqnyaf gharduq aryaer huiqdzaeq-eu mae. Aqcawq-anr kakhof-eu ghaq shiqshaq jir-euq garkawv maqaer, saflar paw-euq garkawv maqaer, guvkhar za-eu mae. Aerkhawf, aqcawq-anr cawba-eu gharduq guvkhar za-eu ghaq-euq yawshaef aqdui-euq lafkhoer bibyaq dovlar-euq mae. Aqdui Miqyaer nuikhanr mr ngae, Miqyaer aqlaf hawpir laf taef-a. Aqdui guvkhar za-eu jeq mr khawf, aqyawf aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Nawq-anr kakhof naeqlaf ghaq ngae, aqcawq-anr nawr kakhof naeq mawf taef-a. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, mqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya, deuq tiq yawq shardawq car, uqduq tanq ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, mqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya, deuq tiq yawq shardawq car. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzae nya, deuq tiq yawq shardawq car, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Deuq tiq yawq shardawq car, uqduq tanq ma, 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 uqduq tanq ma.